Fjárfestingafélagið Gift sem stofnað var utan fjármuni samvinnutrygginga er ekki talið eiga fyrir skuldum. Sveitarfélögum, fyrirtækjum og einstaklingum sem áður tryggðu hjá samvinnutryggingum var í fyrra lofað að skiptir þið á milli þeirra 20 miljörðum króna af þeim 30 sem félagið taldist eiga á þeim tíma. Það þarf að fara aftur til ársins 1989 til þess að skilja forsögu málsins. En þá voru samvinnutryggingar og brunabótafélag Íslands, saminuð og vátryggingafélag Íslands var til. Gömlu tryggingafélagin voru í raun í eigu þeirra sem tryggðu hjá þeim. Þá var brugðið að þá ráða að stofna eignarhaldsfélag brunabótafélags Íslands sem hefur reglulega greitt arð til þeirra sem tryggðu hjá félaginu. Eignarhaldsfélagi samvinnutrygginga var einnig stofna en þar var öðruvísi farið að. Í fyrra haust var félagi lagt niður og til var fjárfestingafélagið Gift sem taldist eiga 30 miljardar króna og það var tilkynnt í fjölmiðlum að greiða eftir 20 miljardar af því til þeirra sem áttu peningana í upphafi. Ekkert varð af því á tilsettum tíma og þá voru gefnar það skýringar að skipti félagsins hafi reynst umfangsmeiri en reiknað hafi verið með. 40.000 lögaðilar áttu rétt á greiðslu og sjóðum Giftar. Þeirra á meðal eru tvö austfirsk sveitafélög. Ég leið mér haldið í fram að Djúpáshreppur sem slíkur einn og sér gæti 860 til 80 miljónir ef þetta væri til skiptana. Og Vopnafjarðarhreppur þá kannski 100 til 120. Stór hluti fjárfestinga Giftar var í Kaupþingi og Exista. Fjárhagsstaða fyrirtækisins liggur ekki fyrir en Björn Hafþór segir allt benda til þess að þessir miklu fjármunir hafið horfið eins og dögg fyrir sólu. Það hefur verið blóðugt að horfa á þetta og við bundum vonum við það að þarna væri þá fjármagn sem annarkort yrði deilt út á svipaðan hátt og í gegnum eignarhaldsfélag brunabótafélagsins eða einfaldlega þetta kæmi í einum pakka og við réðum þá sjálf hvernig við ávöxtuðum það eða nýttum en eins og ég sagði á hann, þetta er beinins eftir sem ég skýrst gufað upp.